urang tuo, pegawai, sarato alek kasamonyo. Baruponyo kini, dek karano ari lah barembang patang, dek ambo salaku tukang pidato, kok ado nan karajo nan patuik diansua, nan patuik dilansuangkan, kok nan dipintak izin jo rela kabake Pak Angko Datuak Bandaro. Tapi sungguah pun nan doa nan tabaco, sarapek-papek e sarato alek kasamonyo. Sekian bana dulu. Itu tu. Yo. Kalau iko ado, iko ado yang pernah. Yo. Ado yang berkata, Yo. Menanti sebentar dulu, yo. Insya Allah, Pak. Datuak Dewa. Sungguah pun Datuak Dewa nan maimbau, taruih, iyolah. Dek anu iko, urang pidato ka masuak undangan. Baa nan tak tahu ko. Pemerintah dan kabake nan sakalo ini, tapi sungguah pun iko, Alah, alah, Datuak Dewa. Alah. Oh, batua, Datuak Dewa. Baa kaba, Datuak Dewa? Oh, sudah puasa. Ndak usah diagai. Iyo. Jadi, itu nan memang kabake kami dari Sungai Padang, Sungai Padang. Iyo. Mungkin mananti Datuak Dewa. Alah. Untuak Datuak Bandaro. Iyo. Karano ambo janji tadi tu, ha, tantang apo iyo namo tu, manti golek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Isi golek nan sagolek, picak nan salayang, antaro kami, untuak kami, untuak Padang. Iyo. Oh, jawablah, Dek. Ini amak Manoang Talang, nan kami namo duo iko, rasonyo masuak, baa jawab. Baa jo kami buangan ko. Ha, jadi, sudahlah. Habis tu, kok bengkok, kok tolong dulu ya. Oh, karena itu, saudara-saudara. Yo. Oh, enam, adu lapi, adu lapi, yang di tangah lo. Itu bahaya. Yo. Buktinyo ni, Bang. Iyo, Bang. Kalau ado urang koko buah tunjangan, mai ojok makan kami lah. Kalau urang nak bini, dia tanam, dia bini. Iyo. Kadang. Iyo. Atau kalau jawab, atau janji tu. Bana. Baa jak pun kakurangan atau inggongan, di kanan di mulia. Yo. Lapan pun, di balik jalan, baluang aia. Baluang apo tu, Pak? Yo. Pado kutiko kini, janjangnyo tatanak, jalannyo tabantang. Ambo tampuan ang, Pak. Salah. Kami sakali situ, ya. Iyo. Buat ini, buat ini. Batua, batua, batua. Oh, karano lah bengong ka kami ka Tuhan tantang pado uang nan tunjangan. Iyo. Oh, jadi kami sudah tu, Pak jawabnyo. Wah, dia. Alah, belum, belum. Wah. Wah. Alah, Pak. Pak Angku Datuak Bandaro. Yo. Mak Angku Datuak Bandaro. Datuak baduo nan ambo imbau ari kini bana, sagalo niniak mamak ambo, nan gadang basa batuah, nan tahu cadiak jo pandai, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, nan babatang adaik limbago, nan badahan cupak jo gantang. Nan bajauah rimbun jo adaik, nan babuah kato nan bana. Tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa, adaik katonyo alah dari. Pusek jalo kumpulan tali, kandua jalo kumpulan ikan. Aia janiah sayaknyo landai, minuman urang di nagari. Ampun, Bapak. Nagari. Bila imam, katik, labai, tuangku alim nan kiramaik, sarapeknyo pagawai nan ambo sambah. Urang tuo, kapalo mudo, manti hulubalang, anak baiak, kapalo pamarintahan, sarapeknyo sagalo alek nan datang nan ambo sambah. Pak Guru Datuak Bandaro, Angku Datuak Sinaro. Ambo sambah nan bidang nan malatok, sabagai Angku Datuak Bandaro ambo tibokan sambah. Apo bana nan diangkekkan tangan, nan disusunkan jari, nan diantankan dalam buah pasambahan. Ambo nangko tasuruah tasarayo dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Nak maantangkan tali, maimbaukan tuah, manyampaikan niaik mukasuik silang sapangkalan. Yo. Nan kato rundiang ka ambo baco. Dek karano ambo mudo matah, kok baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang, aka singkek pandapek kurang. Adi badali ko disabuik kato bamisa basantilan, dimisakan diri ambo kapado bambu. Kok tinggi karano dek ruweh, kok gadang karano dek buku, liek contoh ka taranak, gapuak e karano dek dagiang. Iyo. Tinggi ruweh balun lai ka sampai, gapuak dagiang balun lai ka panuah. Bakato ganta-ganta takuik, barundiang tagagok-gagok, sabab di dalam ari alek rami. Iyo. Pihak di badan diri ambo nan doak bacampua dongang, dek nonggong hati di dalam, disuruah urang ka namuakan. Sialah urang nan manyuruah, iyolah sagalo janang alek, kapalo mudo dinamokan. Iyo. Manih muluiknyo bak tangguli, basitinah kato tak baputuih, manyuruah manyarayo ambo, tagak manyambah dalam jamu, mambaco kato kabanaran. Iyo. Manyambah tangan kok manggigia, bakato lidah kok gumanta, kok tumbuah malang jo sasek, sasek kok jadi kato-kato, gawa kok jadi parundiangan. Iyo. Amanunyo nan tabawa pulang. Tapi ka baalah mangironyo, dek baban tatonggok kapado bahu, barek jo ringan tantu ka ambo bawo juo. Iyo. Iko bana ko mah nan bapintak patunjuak jo pangaja, kabake angku niniak mamak nan gadang basa batuah sado tasabuik tadi. Kok singkek tolong diuleh, kok lumpang tolong disisik, urang takana tolong ditimbuakan. Kok tasabuik ambo di nan salah, tolong diasak ka nan bana. Kok tasabuik ambo di nan bana, manjadi kabanaranlah andai di angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Panitahan pulang kabake Pak Angku Datuak Bandaro. Sakian dulu. Yo. Yo. Kalau yo niko itu, sampai ilan nan mintak ko tengok sekarang. Insya Allah, Pak. Wak. Oh, itulah. Mana besok, apa tadi bilang? Kalau lebih tak bilang, lari ke besok itu. Alah, Mak. Apa? Tidak luan. Jadi, masuk kamu, ya? Yo. Iyo, Pak Ibu. Anu, Pak, jawab aja masih aja. Iyo. Ah, cubolah baco lalu. Baco, Pak Datuak. Iyo. Arati bana kini kandak anu mai mungkin jaga pintak dipalakukan, akan tatapi. Iyo. Lalukanlah rundiang dulu kan baitu. Iyo. Di ambo tantang pado itu lah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Baa rupo di ambo tantang pado nantun. Tantang pitunjuak jo panggilan, kandak lah dibai, pintak lah dipalakukan. Iyo. Hanyolah di ambo kini ko, bapantun ambo bukan urang mudo, baibaraik ambo bukan urang tuo, adi Malayu dinamokan, gurindam urang Minangkabau. Iyo. Babatiak di ateh basungkik, tadanga anak balandaraik, mintak tabiak ambo sadikik, ambo ka tagak baibaraik. Iyo. Ditutuak dadok baduri, bao nak urang ka batipuah, latakkan paco dalam rimbo. Sungguah pun ambo tagak badiri, saparati duduak basimpuah, andak mambaco rundiang nangko. Iyo. Putuihlah tanun urang batagak, putuih sahalai dipilinkan. Angku Datuak duduak, ambo barundiang sajan tagak, adaik urang kayo dimuliakan. Takalo ambo ka marambah, hanyolah kasiak badarai-darai, baringin jatuah tatimpo. Sakalo ambo ka manyambah, bukannyo ambo cadiak pandai lah dapek izin jan nan tuo. Iyo. Badiguah dahan badiguah, batang buah paluah ambiak ka kilangan. Pidato lah lamo ndak batampuah, takuik lupo jo bilangan. Iyo. Baburu ka pandai sikek, dapek lah ruso jo balang kandai, taparok jo pawah janggi, kanai lah ruso tantang pinggang, baru baranti urang bakaja. Iyo. Lai baguru balun lai dapek, lai baraja balun lai pandai. Di jalan guru lah mati, di surek di lai, caliak surek nan lah ilang, disabuik sajo kato nan takana. Iyo. Tatabuik intan dari pagai, bacampua-campua dengan pudi, takarang sajo dalam bulan. Bukannyo ambo cadiak pandai, sungguah pun ambo tagak badiri, limbago kato basampaikan. Iyo. Manyurek rajo di tangah rumah, basirawa bilidu ambun. Kok sasek ambo dalam manyambah, satu gawa baribu ampun. Iyo. Ampunlah ambo manyambah ka sambah, tabik di ati nurani, kalua di ati nan mumin. Nazar jo kaweh sajak dahulu, niaik di ati pun lah lamo. Hawa napasu nan marembang, bidik nan mandayo nan malalai, sabab talalai palangkahan. Iyo. Niaik mukasuik sajak tahun dahulu, barulah kini tasampaikan. Nak urang di Bangkaulu, di balah Rotan nan Piaman, ciek di balah Sipi juo. Niaik mukasuik sajak tahun dahulu, siang manjadi angan-angan, malam manjadi mimpi juo. Iyo. Putuih katayo kala kambiang, mancabuak lalu masuak samak, dicari-cari tak basuo. Bukannyo ambo tagak sambiang, suruah si rayo niniak mamak, andak mambaco rundiang ko. Iyo. Nan kato rundiang ka ambo baco, malangkah gayuang ka balabeh, balukih tikang batiruan, basabuik kato baiak. Bajanjang naiak batanggo, turun naiak di janjang, turun di tanggo, mulai kato di pangkanyo. Iyo. A bana lah mulai kato di pangkanyo. Dek karano lah mancari kato jo mupakaik, silang nan bapangka, nan baadiak bakakak, bamamak kamanakan di dalam tubuah koto nangko. Tantang nan ma kato dicari jo mupakaik, iyolah tantang mampabuek aia. Pihak kato jo mupakaik, buleklah aia ka pambuluah, tajulah aia ka pamatang. Bulek lah bisa digolekkan, picak lah bisa dilayangkan. Iyo. Alah saciok nan baayam, sadanciang nan babasi, sagumpa nan babanam. Mangkonyo alek ka dipabuek. Iyo. Nan kato alek ka dipabuek, lai pulo kok ma nan takana di ati, takilan di mato, tacinto di pikiran. Anak manyaru sanak jo sudaro, nan bakarik, nan bakabiah, nan bakuduang bakaretan, nan bahandan bakumandan, nan baipa, nan babisan. Singok bakisia laman salalu, ayam gadang tampuang manampuak, asuak api lampau malampau. Ka lauik pelang dikayuah, ka darek surek malayang, ka dusun carano tibo. Iyo. Dipanggia dengan siriah sacabiak, pinang sagatok, kambia satitiak, sadah sapalik, sarato santo nan kaduo. Baa kini, dek barakaik basasaruan. Iyo. Adat saru basah-basahkan, adat jamu mulia-mamuliakan. Baa dek sagalo alek, dek mamuliakan saru. Kok jauah alahnyo datang, ampia lahnyo tibo, lah tibo cako di siko. Iyo. Baa jikok dek silang nan bapangka. Tampak jauah diangkek tangan, tampak ampia dibari salam. Kok tagak lah diduduakkan, kok paneh lah dipalinduangkan, dibawo ka jorong kaduduakkan. Iyo. Tibo di jorong kaduduakkan, ditatiangkan siriah nan sagabua, pondokok nan sabatang. Baa dek sagalo alek. Kok dek karano ari Palembang patang juo, dikunyah siriah nan sakapua, abih manih sampah dibuang, kaleknyo tingga di rakuangan, manih lalu ka paroman. Iyo. Kok diguluang rokok nan sabatang, api padam puntuang dibuang, ari Palembang patang juo. Iyo. Nan kato ari Palembang patang juo, mangko basugirolah simain pantan andak manduduakkan alek ka dalam jamu. Baa ruponyo di ambo, pihak kaduduakkan alek nangko, andaknyo, elok susun nan bak siriah, elok lapiah batang padi, elok ranggo nan bak maniak. Bak saparati cincin di kalingkiang, nan elok pulo roman dipandangi. Iyo. Baa jikok di ambo, nan bapuntak kaadaan kabake angku niniak mamak nan gadang basa batuah, sarato alek kasamonyo. Iyo. Kok gawa simain pantan, kok kilau nan manduduakkan, di ateh antah tabaruahkan, di kiri antah takanankan. Mintak dibari rasiah simain pantan, mando pado manjadi canda bana. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kumbali. Panitahan pulang kabake Pak Angku Datuak Bandaro. Sakian dulu. Iyo. Tin. Iyo. Iyo. Batua. Insya Allah, janji. Iyo. Lah ati bana kini ko, nan tuo nan ka diukur kaduduakannyo, nan ketek lah tibo di limbago, baitu? Iyo. Kok ado eriang jo garendeng, dek pun ado dipakaiannyo. Tantang pado itu, itulah diminta inyo jamaah, Pak Ketua. Pun tonton. Ya. Asal bikin tambahan dulu, Mak. Alah. Alah. Tidak ado nan jaleh batu? Tidak. Pak Angku Datuak Bandaro. Iyo. Angku Datuak Bandaro. Sungguah pun sorang baduo nan ambo imbau, artinyo sagalo niniak mamak ambo nan gadang basa batuah, nan tahu tadi tu pandai sarato alun katamonyo. Bapantun ambo bukan urang mudo, baibaraik ambo bukan urang tuo, adi Malayu banamokan gulindang urang Minangkabau. Indahlah padi dalam rimbo, tampak nan dari kabiah putiah, ide nan urang dalam rumah. Indak budi karano baso, baiak baso karano siriah, basa kato karano sambah. Basa kato karano sambah, lagi pun alah ditaokan. Baiak budi karano siriah, ikolah nan ditapiangan kabake angku niniak mamak nan gadang basa batuah, sarato juaro ka dapek kami. Gadago batang ka tinggiah, katuko di dalam padi. Ambo bacando ka manyiriah, tando alamaik putiah ati. Ka ilia ka sungai Muo, dek Muo ateh ka lupak, ka lupak babungo pulo. Iyo. Siriah batapiang ka nan kayo, dek nan kayo nan punyo cupak, dek cupak pusako pulo. Iyo. Ramo-ramo tabang malayang, tabang malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Iyo. Pihak ibaraik rundiang siriah, ka panjang kaba tantang nantun. Dahan jo rantiang tak disabuik, supayo kaji nan disimpan disabuik juo saketek lai. Iyo. Pihak kapado siriah itu, siriah itu tabagi limo. Satu siriah, kaduo pinang, katigo gambia, kaampek sadah, kalimo santo, bilangan anam jo carano. Iyo. Pihak kapado di caranonyo, caranonyo nan datang dari Judah, taantar ka tanah Ruhun, tarampeh ka tanah Jawi, dibao Datuak Suri Rajo Dirajo, lengkap jo alek pakaiannyo. Iyo. Carano Banjareno Ali, buetan anak Koto Gadang, harago indak ka harago, harago satimbang jo nan lain. Tagaknyo unggau bak tiong ka tabang, kungkun duduaknyo bagagak ka inggok, rambuik ameh ka dalam suaso, bukanlah loyang jo timbago, hanyolah ameh ka mato-mato. Iyo. Sirah jo kuniang salo manyalo, intan jo pudi nan tadahnyo, kuduang mangkuto nan sawonyo. Pihak kapado di siriahnyo, siriah udang tampanyo ari, gagang tapuak rajo-rajo, daun panau bidadari. Tampuaknyo manguku balang, ureknyo tukang ka bumi, pucuaknyo tewang ka langik, bungonyo jarang basuo. Iyo. Gagang diambiak ka tanaman, daun diambiak ka makanan. Talatak dalam carano, manjadi adat kapalo basuo juo, baitu mangko basambahkan. Iyo. Pihak kapado di pinangnyo, pinang batukak jo batuntun, pinang rang gaduo pakandangan, tumbuah di tangah lauik basa. Indaklah urang nan mananam, hanyolah tumbuah sandirinyo. Iyo. Kadang batang sadang ka elok, ureknyo sampai ka pitalo, pucuak malapai awan ijau. Satahun petai mamanjek, aram ka sampai ka pucuaknyo, 3 bulan salodang jatuah, aram ka sampai pado bumi. Iyo. Ureknyo tukang tomi, bungonyo, pucuaknyo cewang ka kapalo langik. Pinang dusun dibalah duo, pinang biluluak dibalah tigo, talatak dalam carano, manjadi adaik kapalo basuo juo. Iyo. Pihak kapado di gambianyo, gambia jagiah ulu salayang, buleknyo alah ualam, ipihnyo sadang ka elok. Indaklah dapek mambueknyo, karano indak baacuan. Namuah bana kami mananam, bijo nak kama ka dicari, tanah pananam pun dak elok, dicari lamak urang mananam. Kok sampai gambia dimakan, kaleknyo tingga di rakuangan, manihnyo lalu ka paroman. Talatak dalam carano, manjadi adaik kapalo basuo juo. Pihak kapado di sadahnyo, sadah banamo Cikarang Jintan, dikipeh diambai-ambai, 3 bulan dipanggang Bugih, satahun dilambar Cino. Sapalik 10 ameh, sakadam sakaping limo. Dipalik jo jari tunjuak, dipadu jo umpu tangan, dipalikkan ka daun siriah, mambayang ka tapak tangan. Talatak dalam carano, manjadi adaik kapalo basuo juo. Iyo. Pihak kapado di santonyo, santo banamo Sinandak Ati, disaik si Puti Manih, diampai si Puti Manah, dilatakkan di biliak gadang. Carito panjang jawainyo, disalai Sinandak Alam, diisok Marah Mangkuto. Asoknyo salingkai balai, halunnyo salingkai koto, satahun ka tanah juo. Iyo. Palahiran lah andai-andai kami, ateh namo silang sapangka sado itu. Iyo ndak mungkin taadokan doh. Ayo nah, iko siriah sacabiak, pinang sagatok, gambia sadiki, sadah sapalik, sarato santo nan sadiki. Iyo. Itulah nan mintak dimakan sakapua sorang, dimasak itu sakali. Iliakan sawah di alai, mudiakkan sawah di olo, manitih pamatang panjang. Sungguah pun banyak siriah di balai, sado iko dalam carano, mintak dimakan sakapua sorang. Sakian panitahan pulang ka bakeh Angku Datuak Bandaro. Iyo. Ruponyo ko janjang kakanak, nan ko lah kasiah, yo. Indak dibilang dibilihi doh. Lah, kami, aku memang, Iyo. Insya Allah, Datuak, dinanti. Datuak Iwa, yo, tu, dek karano iyo ni samua, alah banguang, jangan lupo kuliah yo, pandai kapado kito urang. Yo, nan tak siap koko. Wah, nan mau kapado iyo, yo. Oh, lah sampai dah, yo, yo. Oh, tadi tuan, karano siap dah sampai kalau kito sabagai amak, yo. Yo. Siap tu ni bani ambiak makan, mamasak tadi. Yo. Kek udo Datuak. Alun bapayandian. Iyo. Itu nan maingok kabake kami, ini amak Buyuang Talang itu 76. Iyo. Mungkin tadi tibo-tibo, kami maingok dulu deh. Jadi, Pak Waka memang. Tapi sungguah pun Pak Waka tibo di Buyuang Talang, kito Pak Waka. Baru pun tadi dia kenal, karena kami dia. Dipanggil sama Datuak Panaro. Datuak Panaro itu dipanggil sama Datuak Ajo Lua. Datuak Ajo Lua itu dipanggil sama Kemo. Tantang tu dia sudah alun lah baliak, alun lah baliak, alun lah makan. Jadi, kita istirahat, kemudian kita baliak ka makan. Pak Waka Pulau Pinang. Yang mana Pak Waka? Tuan-tuan, jadi, baa ka pambayua mak, kita sudah, Pak Waka. Lah. Itu Panaro. Yo. Dek tadi undangan sarangnyo, sabab kito nan basamo, lah siang nan baari, lah tarang nan babulan. Iyo. Parundiangan tadi, dek kapalo mudo silang sapangka, satu duo karajo nan balalu, kini ko siriah batatiang. Iyo. Bahkan tang parundiangan pun, sajak di Pinang sampai ka Sadah, sampai ka Kapua pun sakali. Iyo. Alah dietong tadi. Iyo lah. Tapi ndak dibilang dipilihi bana tu. Bapaiyokan ka kami niniak mamak, nan sakarek siko. Iyo. Sampai ka pucuak alam. Iyo. Ka dapek kato nan saiyo, dapek muluik nan sabuah, kayo manyambuik kato manyawok, namun tapi itu adalah. Baitu. Yo. Batu tu memang. Ya. Ruponyo ko lah buliah ko baliak, kita kapuak tu lagi, ya. Tantang ko ini, ya. Yo. Ya. Baitulah. Ko, itu kesalahan itu pakai ulang mulai. Betul, Pak Dewa. Oh, baitulah, Pak Dewa. Dek kano leko, dek kano badawa, nak. Ya, mun leko di madrasah, yo. Padahal, ya. Batua, Pak Dewa. Ya. Nan kato di madrasah, namo kini, wa namo bak kato-kato urang, undiang tadi lamak akok kato mati, elok susunan nan bak pamatang, elok susunan nan bak siriah. Yo. Baa sampai kini di ambo pulang, eh? Kok bulan dikaik bintang jatuah, wah, kon main nama untuk manusia. Bantulah Datuak Palembang. Ya. Kalau memang seratus, itu mana tujuan makasih, nah. Bantuan? Ya. Ah, kini batua tu, Nilo. Iyo. Hasil kasimpulan kami di siko, nan singgiah alek nan lakang, ka pangka basilang, iyo, ka mangkin kurang kuat, bakat kami di siko, masaan singgiah gayuang sambuik kato jawab. Sakian kami. Sasuai kito, yo. Baa, dipulangan lai. Insyaallah. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, nan babacang nan badaun balimbun, nan babuah sabana tanam. Yang ado sanjai haluan, payuang panji, parawa basa, adat kato nyawa. Musik galo kumpulan kami, tantu galo kumpulan kami. Aia janiah sayang pandai, minum nan kurang, ampun yang buang. Angku Katik, Bupati, namo sambah. Tunggu pun Angku Katik sawa namo sambah, dinas sagalo pagawai nagari. Imam, bila labai, tuan pun alim nan kiramat. Sarapek-rapeknyo pagawai nagari. Urang tuo, kapalo mudo, manti ulu palang, anak banyak, kapalo pamarintahan, dilengkapi dengan pamuncak nagari nan samo palang. Ambo Datuak Bandaro, Ambo Datuak Bandaro, ambo mantakan sambah, salam nan bilang sambah, nan wajib sambah, nan bilang. Kapakai ambo, sambah, ambo sambah. Datuak Bandaro, apo bana lah nan ambo angkekkan tangan, nan ambo susunkan jari, nan ambo antarkan dengan buah pasambahan. Ambo nan ko tasuruah tasarayo dek sukalo, inyo mamak nan banamo sahabat Tuhan, ka Datuak Amir kasamonyo, untuak manjawab kato silang sabanta. Akan tatapi, sabalun undian ambo kumbalian, ambo nan ketek mudo matah umua satahun jaguang nan badarah sambuah pinang. Akan sipek balapek kurang, tadi badalih ka disabuik kato manusia bakumpulan. Dimisalkan diri ambo ko kapado bambu. Kok tinggi kanai dek urang, kito iyo contoh ka taranak, gapuak kanai dek dagiang. Tinggi kanai dek urang, alun ka sampai, gapuak kanai dek dagiang, alun ka panuah. Kok bakato ganta ganta takik, barudiang ganta takik, sabab dalam. Biak di badan ini ambo nan badoa, batampue daun, baronggong ati di jalan. Disuruah urang tahamuan, sialah urang nan manyuruah, iyo sagalo janang, kapalo mudo nan mudo. Manih muluik batang guli, basingah kato nan baputiah, manyuruah manyarah ambo, tagak manyambah dalam kami, mambaco kato kabana. Akan tatapi, sabalun yang ambo baco, bana teh laie di sagalo hakim nan amak nan gadang basa batuah. Kok lumpang mintak disisik, lamah mintak ditaweh, kuang takana mintak ditimbuang. Kok tasabuik ambo nan salah, mintak diasakan amanah. Kok tasabuik ambo nan bana, dalam kawan-kawan yang tu banyak gadang basa batuah. Sabalun lo diasakan batau kemudian. Yang mana apa tu? Yo. Iyolah. Cubo liek. Eh, buat. Buat, buat, buat. Abang jawab, kato si Nasrullah. Ah, bantu kita punya lo. Buat limo suku namo itu. Iyo, ambo tu dia. Buat limo suku surang ado tu bana sini tu. Kok dia buat tadi urang limo suku, mandatang buah kasabuahan, oh, maknanya nak datang basabuah tuah. Iyo. Kalau rupo dia sabalun kamu, angku maknanya nak datang basabuah tuah, sarato ayat kasamono. Ya, tantang sambah tujuan jabang naga, tanda alah buliah pintak alah balakuan. Iyo. Agama sulah bajawek, adik sulah bajawek. Lah sajo dalam kilo-kilo, kan begitu? Iyo. Wali musuh. Wali pada wali musuh pun tadi. Katakanlah sajo dalam kiro-kiro, wali musuh pun tadi. Ado juo pernah takana anak manabuikkan impian. Di baliak sabuah ditujuak di pamaja. Di sabuah rumah inyak alah baruang. Alah balaku. Wali musuh. Basuo mangambang wali musuh. Bantu mangko bukan urang ko baliak, bukan urang ko wahai Malayu, dinamakan guru dari urang Minangkabau. Barati kata basuki karano anak urang Minangkabau, bukan tapi ambo sadiah, ambo ka tagak baliak. Jikok ado baduri, bawa anak urang ka batipuah, ratakan kacau dalam jiwo. Sungguah tagak ambo baduri, seperti duduak batipuah, baco rubiah. Kona nan ambo baco, malangkah gayuang ka balabeh, balukih tukang batiruan, batabuik kato baiak. Bajanjang naiak batanggo turun, naiak janjang turun tanggo, tu modal kato. Iyo. Apo nan lah jadi kato di pantai? Karano lah jadi kato samufakat, sila nan bapangka, karajo nan bapokok, di dalam suku koto. Tantang nan ma itu? Iyo. Tantang pado mamperbuek alek. Biak kato jo mamukai, biak nyo buliah digolek, picak nan lapeh dilayang. Alah satio nan bayang, alah sadancang nan babasi. Buih di kalang janji, bunga buah padang diukua. Aia diagak diigokan, pado kali kito babaliak dinamokan. Iyo. Kato alek ka dibuek, lai buek takana jadi, ka sinaigo di mato nan manyahu. Mamak dengan niniak nan bakaliak, nan bakasiah, nan bakampuang, bakalaikan. Nan baadang, basambadan, nan baisa, baiskan. Singgo nan bagisi, halaman nan salalu. Nan datang ka buah anak buah tu, laki urang lain. Iyo. Kalau kena ni kayu ka dalam suan balayang, ka dusun jadual tumbuh, dipanggil dengan sudah menjadi pinang sajago, kadang sekali santun masih itu. Baru pada subhanallah kalian yang datang. Dek malaikat basasaruan, ada saru mulia mamuliakan, ada jamu basa mamasakan. Dek mamuliakan saruan, Baru alek datang, jauah dari tarang, di dalam ampiran kulit. Sakarang lah tibo, alek sakali pun cako. Iyo. Baru kapado sagalo sirano pantai, kato lah tibo, alek sakali cako. Tampak jauah lah diangkek tangan, nanti lah dibari salam. Dari paneh, dari padudukan, dari tagak, dari bawah, ka daerah padudukan. Iyo. Dari buek sagalo alek. Kato lah duduak sagalo alek di satulah bangka, dan sampai sia nan sakapuih sarato rokok nan sabatang. Iyo. Baru pado sagalo alek datang. Kok banci lah lapeh payah. Tu dikunyah sia nan sakapuih, abih manih sampah dibuang, kadang dia dilakuan. Iyo. Manih dia lalu ka palaman. Kok di siko rokok nan sabatang, ari barembang patang juo. Nan kato, ari barembang patang juo, mangko batigo capek lah sagalo anaknyo nan mambantang, andak maujuakan sagalo alek kawan kamu. Pihak nan tanpa doh kadudukan alek nangko, andaknyo. Elok jadi manambah sadiah, elok ambo nambah banyak. Elok karang mak pamati, elok lah punya macam tadi. Iyo. Baibarat tungga-tungga jaga antaro luak jo lapau. Ibarat paneh dipalungka, katanya pada cabang kita. Baibarat cincin di mana elok roman dipandangi. Baa kini nan dibuka dek silang sabanta, ka bakeh sagalo angkun nan lamak nan datang basabatuah, sarato alek kasadonyo. Kok ado gawa jo jawek dengan jo janjang. Kok gawa silang jantan, kok singgah namo jo setan. Antah di ateh kata kabalokan, kata itu di kata kanan. Itu bana diminta ibadah Jumaat. Wali Musuh. Jumpa di awal, Wali Musuh mandatang sampai ka tuah. Wali Musuh sagalo nama mak nan datang basabatuah. Biak tantang pado sambah duduak, tagak lah buliah, pintak lah balaku. Manuruik pasan nan biaso, juo-juo Bak itu awang tu. Nah, ero sabananyo urang biarkan lah tibo nan banyak. Iyo, tibo nan buek. Batua. Katakan raso dalam ati. Baa kini, ruponyo dek semua dewan musik tu. Ya, tantang pado sambah duduak. Ko bajalan lah bati, bajalan lah bati. Iyo. Manuruik pasanan biaso. Iyo juo baundang-undang urang. Kan sakali bapak kudu tigo utang lapeh. Bantuak bantuan, jadi ko utang di balai lah tu. Tunggu awak suruah juo baundang-undang urang. Kok bapantin, urang namo suko jawab, bukan urang tuo, bukan urang mudo, tadi Malayu dinamakan gurindam, urang Minangkabau. Randahlah padi dalam rimbo, nampaklah di kecil-kecil. Inilah urang nan mulia. Payah budi tando baso, basokan, masyarakat tu tando sambah. Pasal kato tando sambah lagi berpulang di bawah. Payah budi tando siah. Itu diajarkan kepada angku inyak mamak nan gadang biasa buah-buah, salah satu anak pertamonyo. Iyo. Badago batang ka tinggi, ka dalam padi, iyo limo suku tando bahagia, tando hati. Iyo. Ini ka sungai Muo, Muo, kami kalupak, kalupak babungo buluah. Tingga batatang barang kayo, barang kayo babunyi. Bacukuak sasako pulo. Ramu-ramu kalau malayang, malayang ka kota tangah banyak, ya, untuk pulang. Indah karano bukan kabalang, talatak di tangah-tangah, di buang-buang, ya. Ya, kapado undang singgah ka Minangkabau tantang ampun. Tahan di rantiang dak dibilang, supayo kaji nan disimpan, dibaco juo sipatah lai. Iyo. Ya, kapado singgah itu, singgah itu tabagi limo. Suatu singgah kaduo pinang, katigo gambia, sampai sadah kalimo santo, bilangan anam jo carano. Ya, kapado caranonyo, Karano nan datang dari di Judah, dibawo dek Datuak Suri Rajo Maharajo, bukan jo alat katonyo. Jangok Banjar Reno Ali, bukan tukang kato gadang, harago nan indak maharagoi, harago satimbang jo nagari. Tagaknyo ungau batiang ka tabang, tungkun jugonyo baagak kayu, jambuik aneh kadang suaso, bukan balayang jo balago, hanyolah aneh samato-mato. Siracun yang salomanya do, ikan jo boti nan tandanya, kuduang nan tandanya. Ya, pado isi dano, siriah udang tabanyo hari, daunnyo cakuak rajo-rajo, cabangnyo kalau bidodari. Buahnyo manguku balam, bungonyo jarang basuo, daun diambiak ka makanan, cabang diambiak ka tanaman. Talatak dalam carano, manjadi adat kapado waso. Baitu mangko, Yang kabaduo di pinangnyo. Pinang badupak jo batuntun, pinang nan kaduo patandangan. Itu baru tangah lauik kasa. Tidaklah urang nan mananam, hanyo nan tumbuah sandirinyo. Digalakkan Allah Taala urang nan tumbuah. Tinggi nan indak tinggi amat, tinggi saonjak-saonjak. Satahun kito mamanjek, haram ka tibo di puncaknyo. 3 bulan samanjang puncak, haram ka sampai ka bumi. Kadang batang sadang ka elok, pucuaknyo sampai ka awan ijo, pucuaknyo sampai ka Pinang dusun dibalah duo, pinang biluluak dibalah tigo, talatak dalam carano. Manjadi adat kapalo baso. Ya, kapado di gambianyo. Gambia dari hulu salayang, buleknyo Allahu alam, litihnyo sadang ka elok. Tidaklah dapek mambueknyo karano indak baacuan. Namuah bana kami mananam di jauah kama tadi kami, tanah banaman pun ka elok. Bisa dilamak urang mananam. Kok sampai gambia dimakan, galeknyo tingga di lakuangan, manihnyo lalu ka kalonai. Talatak dalam carano, manjadi adat kapalo baso. Ya, kapado di sadahnyo. Sadah banamo Sikarang Bintang, dikipeh jo ambai-ambai, 3 bulan dipanggang bukik, satahun dipanggang bungo. Sapali 10 ameh, sakadam sakati limo, dipali di daun tunjak, dipadu jo ambo tangan. Dipanjangkan ka daun siriah, mambayang ka tapak tangan. Talatak dalam carano, manjadi adat kapalo baso. Ya, kapado di santonyo, santo banamo Sutan Ati, seperti manih di antai, seperti manah. Yang buat di santan di sini, di rumah, latakan di yang gadang. Bukan masuak di panah, masuak di ampun panah. Esok marang koto di salai sadang dalam, sadang kayu hati, ialah biasonyo salingka koto, alunyo salingka balai, satahun. Iyo, talatak dalam dalam, manjadi adat. Lahirlah basumbar silang awak pangka karajo nan pokok. Indak kadoan nan ka dikiro. Aia nan lain, buah sakatok, bunga sakatok. Mintak dimakan sakapeh sayang, buah masak sakapeh. Kan baitu, Pak? Iyo, bana. Limo suku. Iko ado urang limo suku manakuang, sudah sakapeh angkun yang amak datang dari Tuhan. Manuruik pasal nan biaso, iyo tantang pado masak makai sitiak nangko, tumbuah sacaro dari nangko, duo bagian. Nan partamo, masak atau nuri, koto kudiang di ruang lingkuang, itu katumangguan. Nan kaduo, masak di bukit nangko, di bukit Datuak Nan Sabatang. Dikomunikasi masak koto kudiang di ruang lingkuang Datuak Katumangguan. Iyo bacabiah pinang bagatok, ganjil babiti sadar babanyak, sato bagitu. Dalam dunia nan bajuluang, dunia banamo Bapak. Iyo, bana. Dikomunikasi masak kunyik pakai niago di ruang lingkuang Datuak Parpatiah. Iyo. Iyo, indak bacabiah pinang bagatok, ganjil babiti sadar. Tanto yang tak tahu itu. Iyo, banamo Bapak. Kok dapek kato samo Pak. Iyo. Limo suku, antaro kito tibai banyak. Iyo, tantang pado masak makan siang limo suku. Jalan lagi pun tidak ada yang kuat. Sampai dah dulu. Indo ambo imbau. Iyo, Bapak. Dibaliak kato nan tadi, diulang kato nan cako, babaliak kato ka pangkanyo. Apo bana lah manjadi pangkanyo? Dek karano lah marataan siriah ambo kabake angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Di dalam pado itu, buek dek niniak mamak kabake ambo kato nan tadi. Baa rumoh jumponyo tantang pado nantun, kok guno saluang buliah angok guyuak tuno kuyi palantan jari. Cuma lah ado odo tagak untuak ka mampambai, kan baitu? Yo, Bapak. Baa rupo odo nan ka mampambai, tantang masak siriah ambo pun sakali. Masak makan siriah nangko ado pulo bahagian. Partamo, adat masak adat Koto Pariang, kaduo adat Budi Nangko. Yo. Kok dibaco adat Koto Pariang, pimpinan Datuak Katumangguan, siriah bacabiak pinang bagatok, gambia batiti pada apa tadi. Siriah dimakan. Manihnyo lalu ka paroman, kaliknyo tingga di lakongan, siriah banamo masak juo, kan baitu? Yo, Bapak. Baa ruponyo kini, baadat Budi Caniago, siriah indak dicabiak, pinang indak digatok, gambia indak dititi, sadah pun indak dipaluik, santo pun indak diisi, siriah banamo masak juo, kan baitu? Yo, Bapak. Kok dapek kato samo pakai, antaro silang sapangka jo alek nan datang. Masak jo mupakaik siriah ambo nan bapambai, akan tatapi ateh sakato di ambo, kan baitu? Yolah. Baa ruponyo di ambo tantang pado nantun, raso-raso kok dari jauah ka nan ampia, dari barek ka nan ringan, jalan mamutuih nan babuek. Di ambo tantang pado nantun, ujan di langik lambek turun, aduh indo, bumi laweh manantikan. Insya Allah, tantang pado tu, alah ka masak siriah ambo ateh banamo sakapua sorang. Alah. Baru pun tadi sampai jo urang tadi, kalau mau jo nan batuah, yo. Dek karano pambai ambo tadi jo mupakaik. Itu bagian awal itu. Manuruik pasal nan biaso, walau suko tumbuah caro apa nampo. Kalau lah pambai ambo jo mupakaik, lah sapakaik kito timbali baliak. Salah. Alah masak siriah ambo, ateh namo sakapua sorang. Kalam patah, surek bagunduang tantang paka pado siriah, diseraikan dulu. Alah. Baru pun dari wali musim tadi. Apa pado masak makan siriah. Alah, alah itu diseraikan, yo. Jadi, masak anak biaso. Kalau nama, kalam patah, surek bagunduang. Ini yang kita seraikan kami tu. Iyo. Janji kalau Insya Allah. Boleh, Mas Bro? Yo. Kata dia, dia boleh tahu kalau Mas Bro tadi. Itu matawi kato sumpah, dia ampun nak mama anak datang basa batuah. Betul kato sumpah, itu dia boleh tadi sama dia. Insya Allah, dia main. Bana kan Mas Bro tadi. Manuruik pasal nan biaso tumbuah caro nan Kalam patah surek bagunduang, rupiah siang kito seraikan kami tu. Iyo. Itu aja, Bu, kalau dak kata yang mesti, insya Allah. Tantang pado nantun, tantang pado siriah, buek nan sakali kini, kito seraikan dulu. Di atas pado siriah, ya. Iyo. Kito seraikan. Iyo. Insya Allah. Sungguahpun uda sadiah indo nan ambo imbau, arti nan sabana ateh namo niniak mamak ambo nan gadang bana batuah, nan tahu labiah jo pandai. Iyo, sarato alun kasamonyo. Sempurna wari tadi lah bajalan banti, bakato basudah, pihak lantang pado barundiang kini. India dah babohong, India dah bohong, jadi dah bapakai caduang. Iyo, baru buah jago tantangan tu lah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam raso kiro-kiro. Baru buah jago kini. Mamancuang dak sakali putih, mangawik dak sakali abih, tigo di tanam dak sakali tumbuah. Pangana dak sakali datang, padang dak sakali timbul. Iyo. Di baliak undian siriah takana juo nak mancubo parundiangan bajalan duit bakato bana. Ojo tabakeh jo singgo, tapi pun sudah jo singgo. Tabakeh angku niniak mamak. Sarato alek kasamuanyo. Alah ka bajadi ambo baco. Sikian barada. Alah. Iyo, bana. Iyo. Janji pintak istirahat di jalan raya, kami duo mananti. Iyo. Bantuak e kini ko kok mangambiak bantuak indak sakali ayat lah. Mangaku indak sakali pakai, pakai indak sakali itu. Ambo tu ka mano takana dia, nak mangadukan bakurundiang di baliak undian siriah. Tapi kato tu parundiang ka batali, batali ambo. Iyo. Ambo sapisah kayu alu basambuik, kato alu bajawab, kan mulai janji lagi tidak kira. Iyo. Terus yang sabanta lah nanti. Dek kami, nan sakali siko itu mau baiyo kabake mak barusuah sakali sinan. Tantang baiyo ka mangambiak kato nan bajawab. Mancari bana supayo diriak saya. Tantang ka barusuah. Lah, iyo. Yo. Oh, betul, iyo. Yo. Oh, tantang tadi Tuhan, tantang Yesus, jangan lah, tapi alah, lah. Baru kue dek, tidak sangka. Oh, iyo, iyo. Oh, takana parundiangan dibari oleh sia. Dibari oleh sia. Iyo. Di sini tu, kalau kago-kago itu nambah kayo tawakil kami, ini amak salah, salah ini. Iyo. Oh, iyo. Iyo. Dengan disabuik kami salah ini, amak salah ini. Dan iyo dibuat nanti itu. Sampai mono. Alah. Manuruik pasangan biaso, biaso juo kalau mamakan basamo, urang kato, iyo, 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 iyo. Mupakat mako, insya Allah, kami nanti. Ayo, kami dia lo. Tempo di awal tadi, ambo marekam buah parundiang kabake silang nan bapangka tatumba yang kabake baliau tu. Tantang paranantun, dalam baiyo kato bamula, dikayuah bulek sabalek picak salayang. Baru buah dapek bulek sabalek picak salayang antaro niniak mamak, paratuan niniak mamak ayo kato salayang. Iyo, tantang gayuang ka manyambuik, pun kato nan ka manjawab, nan ka maluah, nan diampuah pun sakali. Iyo. Kenapa baru balik dulu kan baitu? Iyo. Diampuah tantang paranantun. Di ma tatik, di ma tunduak, di ma masak, di ma digapo, raso-raso kini dah undang, lah duduak mani bana, batarimo syukur. Alah. Batarimo syukur, iyo. Tempo di ma batarimo syukur. Manatang buah pandidikan, kebenaran, malalui pasangan biaso, tumbuah jadi. Kalau lah balatang, cuma tiambun, lah balatang, jalan, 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 maluah. Dibaco lah. Sungguah, sungguah pun doh sadikit nan ambo imbau ari tunyo santano niniak mamak ambo. Di lahia saisi jamaah ini di batin paduduak alam Minangkabau. Dari sipisak pisau ini sampai ka ombak nan manabuik itu alamnyo Minangkabau. Di batin sambarang jalannyo. Padantiang kukuak sibirugo undang-undang bajalan malam, di pasuntiang bukan bungo, di kundang bukan ayam. Karateh mairiang dangan suwek, suwek mairiang dangan pisau, di Aceh rajo baliau nan basa rajo alam Minangkabau. Yo. Rajo asali sa-asalnyo anak kadiran bunjali, titiak nan datang dari langik, bosok nan datang dari bumi, kadua nan dari Tuhan. Yo. Urang kiramat iduik-iduik, iduik ka tampek nan babungo, mati ka tampek nan baniaik, ampunlah ambo batibakan. Sabab ambo tibo dengan patiupan kapado niniak mamak ambo, tibo dengan patiupan kapado bakeh sanak saudaro ambo nan saisi bumi. Nan ditandai bumi nan leba, nan disungkuik awan nan putiah, nan dibungkuih gunung mudo-mudo, sampai ka pintu rayo basa ka ilia. Iyolah pulau Siandarai, Marusiah, dalam daerah, dalam nagari, Paduka Barat. Pilihan manti jo ulu barang, karajo anak baiak nan hadir di dalam kami. Alah duduak niniak jo mamak, datang di siko ado siko, marani bagi ado pulo, datang di dapek nan baranggo, tuo jo mudo datang di dapek, samo di sapah katanya. Yo, adapun pasambahan ambo nangko ateh duo parkaro, partamo sambah alim, kaduo sambah katai, suatu jalan kaduo jalan. Yo, kok dikaji dan duo parkaro, partamo jalan kapado Allah, kaduo jalan kapado Allah. Kok jalan kapado Allah, iyo iman Islam, tauhid nan batulak. Kok dikaji jalan kapado dunia, nan baumah nan batanggo, nan babuek nan batahun, nan baadaik nan babago, nan bajalan nan bakampuang bairaman. Dek karano dikaji nan duo parkaro, nan kawin dek syarak nan lazim. Partamo adaik jahiliah, kaduo adaik Islam. Jikok adaik jahiliah iyolah tabuek tari sorak-sorai sabuah dunia. Jikok adaik Islamiah iyolah al-adatu fi syar'i wa syar'i. Pada mulo adaik itu indak basarai dengan syarak, syarak itu indak basarai dengan adaik. Yo. Manolah adaik nan indak basarai dengan syarak iyolah ateh gampang duo parkaro. Partamo adaik nan lazim nan turun kapado syarak. Kaduo adaik nan dilakukan nan turun kapado syarak. Yo. Jikok adaik nan lazim nan turun kapado syarak, yang nan babasa, nan bakieh, nan bajimak, nan barapah, bamakna, manantukan sah jo batal, jo tabiat jo aib, halal jo haram. Jikok adaik nan dilazimkan nan turun kapado adaik, nan baraso bajalani, batunggul bapanambahan, babaik nan balabeh, nan baarah nan bareco, kampuang batuo, induak bamamak, nagari babungo, luak barajo. Yo. Manolah dikatokan luak nan barajo. Adapun takalo maso dahulunyo, samaso alun barabalun, balun bakoto baniago, balun baadaik balibago, balun bakampuang bairaman. Mulo partamo Nabi Allah, Nabi Adam alaihissalam ditampo Jibrail tanah sadangkan. Mako tajadilah tanah yang merah, tanah yang merah, tanah yang kuniang, tarantak tapi Arab, tarantak tapi Kursi. Kursi bacampuak ikan jo kuning, tarato dalam baluri, langik baleh kayu tutup. Kursi kadudukan daulat yang bakuatkan sabab alam dia. Kemudian daripado itu, mako turunlah malaikat nan baribu-ribu ka ateh bumi, handak manamui anak Adam nan balambuik tadi. Mako dikaluakanlah batai dari sarugo, nan banamo Mangkuto Sabuan. Dinamoilah dek malaikat Itulah urang nan mampunyoi jiwa nangko dari parik ka magarik, dari timua ka salatan, dari barat ka utara. Mako turunlah firman Tuhan kito, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," bahwa sasungguahnyo manjadikan Aku pado bumi akan khalifah, akan mangkhalifahkan urang sakalian alam. Adapun kamudian daripado itu, mako turunlah malaikat dari langik nan katujuah, handak mangawinkan Sutan Iskandar Zulkarnaini dengan anak bidodari nan barupo. Mako ditiuplah angin sidolak bolai, babunyi gandang di sarunai, sarato rapat kacicakkan. Dipadu sakalian bunyi-bunyian, takambang payuang bombo, takagak alam gamarawa. Manarilah anak bidodari, suko ati anak bidodari. Banamolah rajo di tempat kaka karajaan. Yo. Adapun kamudian daripado itu, benteng tak tadi alah di ayat pamari Tuhan, buliahlah anak bagitu urang. Nan tuo banamo si Marajo Alif, nan tangah banamo si Marajo Lubang, nan bunsu banamo si Marajo Rajo. Urang kapado rajo nan batigo, itulah Rajo Tigo Jurai, sati nan bukan alam kapalang, kok taringkeh mangunungah, kok tarancah manunjuang malangkuang, kok disabuik lidah kalu, kok ditantang bato-bato, disabuik lidah kalu. Anak rajo Sutan Masandi, anak putri turun-temurun. Anak di Sutan Iskandar Zulkarnaini, anak cucu di Adam Siti Hawa. Kamudian daripado itu, mako balahialah niniak kito nan batigo di tangah lauik Baharullah, karano nan baainyo sarato tapi bilang pandai, datang nan dari tanah basa. Angin pun baambuih, ombak pun bagumbuang. Kapal api takilok-kilok, api dituju cahayo inang, galok gulito maso itu. Mako tataranglah sapa di puncak gunuang Marapi, tasambia di lauik nan gadang. Gunuang sagadang tadi. Di lauik bari baulu, di ateh mangko bamato, lauik nan sajo dahulunyo mangko ka ado pulo kato. Di mano asa titiak palito, di baliak kelong nan batali. Di mano asa niniak kito, iyolah di puncak gunuang Marapi. Ditutuah daun barangin, ditutuah di sasumpulo. Dek takuik niniak manahan dingin, mangko manurun ka bawah nangko. sinan tumbuah mangko. Di Bukik Patah Patigo, itulah Gunuang Patah Sambilan, itulah Bukik Tawarangin, itulah Lurah Tababatu. Sinan karambinyo ganda, sinan pipiang nan balebang, di batu hampa putiah, di bawah kaning tunjang. Sinan sirangkak hitam kuku, sinan baru putiah kuat. Yo. Mangko manurun ka Padang Panyariangan, tibo di Padang Panyariangan, dipapek cupak disusun adaik. Adaik nan ampek cupak nan duo. Adaik luak dibari barajo, nagari dibari bapangulu, kampuang dibari panangko, indu dibari pangmah. Lah bajadi luak nan tigo sarato lareh nan duo. Mano lah dikatokan lareh nan duo? Partamo lareh Koto Panjang, kaduo lareh Kudu Caniago. Adapun lareh Koto Panjang, pegang Datuak Katumangguangan. Adapun lareh Kudu Caniago, pegang Datuak Parpatiah Nan Kabadang. Kok jatuah Datuak Katumangguangan, kok tiduanyo lalok, makannyo lamak, babanta batang babalak, atinyo tatap pikiran tanang. Adapun Parpatiah Nan Sabatang, talabiah jago pado lalok, babanta talampau gampang. Pikirannyo manyarang alam, manyusun adaik nan maundang. Adaik pusako dinamokan urang dari dahulu sampai sakarang. Tukang langkah rajo diangkek, jadi sumando di Talok Bantang, painyo pagi pulangnyo sanjo. Buliah kato nyo pakai, buliah aia ka pambantang, kato nyo pakai manjadi rajo. Bana nan dikatokan luak nan tigo, nan tuo luak Tanah Data, nan tangah luak Agam, nan buntu luak Limo Puluah. Sainggo mano atenyo, saedaran Gunuang Marapi, salilih Gunuang Pasaman, sampai ka ombak nan badompek, tapadusi kapalo kayu gadang, pangabisan dari iko kapalo koto. Dinamokan urang tu iko dari kapalo rajo. Mano nan dikatokan urang Minangkabau, iyolah luak nan tigo jampu, sarato rantau-rantau sakuliliang. Dari sirangkak nan badangkang, ka talatak batulukan, ka sialang balantang basi, tabian di tangko rajo. Ka sikidang aia bangih, ka bukuih ka batang kapek, ka bayang ka salido, ka kuantan ka matahari. Dinamokan urang ko Sumatera Barat. Pado baladang ka sialang, elok baladang ka tambukik, jikok dirantang namonyo panjang, elok dipunta namonyo pendek. Jadi, kato tadi. Dibaliak kato nan tadi, diulang kato nan cako, babaliak kato ka partamo. Apo bana nan manjadi pangkanyo? Dek karano lah manjadi kato jo mupakaik, silang nan bapangka, karajo nan bapokok di dalam suku koto nan. Tantang nama kato dicari bujua mupakaik, iyolah tantang mancari tampang nan ampek parkaro. Partamo iduik bakulipah, kaduo mati badumpek buli, katigo mangali nan tabana, kaampek mamutuih simbah baju dinamokan. Limo diikuti pararakan, jarang tasuo pado kito. Pihak katujuah pakai, buliahlah aia ka pambuluah, tajunlah aia ka pamatang, buliahlah bisa digolekkan, bijaklah bisa dilelangkan. Alah saciok nan baayam, alah sadanciang nan babasi. Mangko diantarkanlah kato kapado pangulu dalam nagari. Dek pangulu dalam nagari dibaok bajalan gayuang, bakato bamula. Antaro nan sagandiang duduak, nan sajamba makan. Ijialah sangko dayuang, bujuaklah sarantak galah. Adapun kamudian daripado itu, ari ujan di dahan tumbuah, mancabuik bantai salai-salai, balun lah dapek karajo dilanjuakan. Mangko balun juo dapek lah sagalo sumando urang di siko. Pihak kapado sumando urang di siko, urang jo ari bijaksano, ancang-ancang di tangah koto, mamakai arif jo budiman. Kok tubuahnyo nan saka alam, hatinyo nan saka lauik. Kok tubuah nan saka alam, mamakaikan baru-baru. Kok hati nan saka lauik, kalau dibaco piak lauik. Pandai mamparalukan ombak, pandai manarbitkan bujang, mailangkan sarok, mananokkan lunau, manyatukan pulau. Lahia lauik dibaco, batin paham sumando urang kito. Amma kabalu yang dahulu, amma ba'du yang kemudian. Kemudian daripado itu, mangko disarulah niniak mamak dalam nagari. Dek niniak mamak dalam nagari, jauah dituruik ampia di dalam, lah tibo niniak jo mamak. Nan kato lah tibo niniak jo mamak, nan kato adaik ka didirikan, pusako ka ditagakkan, talabiah dulu cupak ditagakkan panuah. Nan kato tidak adaik, nan kato adaik lah badiri, cupak lah tagak. Cupak lah tagak panuah. Mangko buek janji karang di labuah, padang rumput, ari diagak di buah, namun adaik ka dilakukan. Nan kato adaik ka dipabuek, mangko dicarilah ari nan elok, bulan nan baiak, kutiko nan rancak. Dibilang-bilang kutiko ampek, dietong kutiko limo, dibagi kutiko anam, disarak kutiko tujuah, dipapa taun nan salapan. Di dalam taun nan salapan lah tatibo bulan nan 12, di dalam bulan nan 12 lah tatibo ari nan 12. Lah dapek ari nan elok, bulan nan baiak, kutiko nan rancak, namonyo adaik ka dipabuek. Nan kato adaik ka dipabuek, mamak. Nan kato dak tibo indak jo mamak. Kok adaik lah manjadi pusako nan tagak, cupaklah ka tagak panuah. Ateh tampang nan untuak pagaro. Mano nan tampang nan untuak pagaro? Partamo iduik batu limbah, kaduo mati batu bulu, katigo mangawin nan tabana, kaampek mamutuih cinta jatuah di belakang. Baa nan iko kini, kalau lah iduik nan batu limbah. Adapun iduik nan batu limbah nago, dek Pak Datuak panjang nan lamo, dek karano lah lamo babalai jo bawo, dek jauah jalan panek taraso. Dek lamo iduik, lah lamo panjang jalan ditampuah. Kok diraso-raso tantang pado tu, kok bumi lah tinggi, luah lah dalam. Sungguah nan kareh lah pulang ka alam, pulang nan kuaik lah pulang ka dalam. Mangko daripado itu, mangko dicarilah bulek sagolek puncak kalayang. Di dalam suku kaum Datuak Panjang, di dalam suku kaum. Tantang pado nantun, dapek bulek sagolek puncak kalayang. Alah sasiok nan baayam, sagantiang nan badasi. Idiah lah sangka dalam, mudiah lah sangka dayuang. Lah dapek bijo nan rancak, tampang nan baliak. Pado kutiko ari kini, iko memang talingo nan ka dirantangkan, tuahnyo nan ka diimbaukan. Niniak mamak nan baduo nan batigo, nan saganjang duduak, nan sajamba makan. Di dalam suku Koto Nangko, mangko Datuak Panjang nan kini molah lai nan kito nan tadi baok bajalan baiyo bakato bamolah. Kok salah nan ka mampatimbangkan, bautang nan ka mampabaiakan, tantang paralu adaik. Mangko Datuak Panjang nan kini ko mamolah lai, manuruik sacaro adaik. Kamudian daripado itu, niniak mamak nan baduo nan batigo, mangko bapituahlah urang nan tuo-tuo. Bukan murah urang ka ulu mambaok papan nan sabilah. Bukan mudah jadi pangulu, tahu juo ka sabilah. Mancapak sampai ka ulu, tanah lagu anak abang. Apo nan cupak di pangulu pandai bamain undang-undang. Tanah lagu anak abang, tigo anak kalau tadi. Kalau lah mangimbau undang-undang, eloklah betul. Pisang gadang nan makan murai, tumbuah di ranjang batu tanggo. Adat baparang usah dipakai, hanyo mularat ka mato-mato. Di mano jarami ka dikirai, padi nan jatuah di pakai. Di mano nan ka dipasalahan, andai kato, Datuak Joko Mahuda tahu. Gadang ombak, kaciak ombak, di mano kapal nan talalu. Kok adat kurang, kok agamo pun kurang, nak ka mungkin adat kito nan talalu. Jikalau ambiak ka salendang, pandukuang anak tarumani, di adat kalau indak tarang, dek sarak jauah sampai. Rapek bararak urang ka balai, ka balai ka pakan baso. Adat jo sarak ko bacarek, kado nan lari ka binaso. Tanah data luak nan tuo, sinan asalnyo rajo alam. Bana-bana kalau bakato, kato salah mambaok malam. Alah banda tahan di luka, luka urang usah diganti. Kato bana usah diubah, kalau diubah jadi mati. Dari kabun ka basa-basa, mambaok niru jo tampian. Manggaik ampun ka malam, kalau mahukum tantu dapek mangadukan. Babunyi taguah di Koto Gadang, tasia di Karaduo. Kalau di adat kurang tarang, usahlah baru tu badan. Ka imbau ka lurah dalam, mambaok jariang nan dipakai. Kalau kito ka mulai, adat gaek dicari pakai. Apolah baju nan kinari, baju lah sudah dari dalam. Apolah adat di nagari, ado tu patut manjadi pakai. Baa rupo dek ambo tantang paro ibo, tantang paro buah, sado iko nan ambo sabuik. Baa ruponyo kini, patuik juo dikatahui dek angku pangulu tantang mano pakaian. Partamo, pakai saluak di kapalo. Kaduo, babaju itam barasai. Nan katigo, sarawa langkok di tangah. Nan kaampek, pakai sasarok di bahu. Kalimo, takanak cauik di pinggang. Kaanam, di bahu tasandang kain paciak. Katujuah, mamakai karih kabasaran. Kasalapan, mamacik tumpik nan sabatang. Sambilan, batarompa salupasan. Tantang saluak di kapalo, batiak banamo Desa Jambi, batulih kalimo Arab, bajanjang lipek batanggo, ujuang tasimpan tarasio. Tiok katuak baundang-undang, tiok liku aka mandala, dalam karih budi marangkak, tabuak di paham tiok liku. Lebanyo paniniang kampuang, panjang pandukuang anak buah, amparan di rumah gadang, parahu panjuang anak buah. Itulah rasio ilmu pangulu. Panjang dikumpa jadi geta, dilipek jadi saluak. Sinan tasimpan kaarifan, tando bicak pangulu. Babaju hitam balasan, langan tasajang bukan karano dek pamberang, bukan karano dek pamberang, bukan karano dek pamberang. Tapi, pangipek angin nan dingin kalinggiang dalam malimpo. Siba baganti timba baliak batiliak ka Kalimantan, tatutuik jahik pangkalangan, tando maulek indak mangakan, mambuek indak mambukti. Lauik ditampuah tak barombak, padang disuruik tak barangin, pandai maagak maagak. Indak basapu kiri kanan, bujur amanah lahia batin, indak manaruah cinta canda. Bapantang kunik karano bakunik, indak lamak karano sapan, lahia budak tu bisa ukuran. Basarawa hitam gadang kaki, ka panuruik alun nan luruih, ka panampuah jalan nan basa, di dalam sorong bulan kampuang. Langkah salasai saukuran, matapai nan anak mambatasi. Murah jo maha di tampeknyo, baiyo mangko bakato, batolak mangko bacakak. Tanah kudarah Minang itam, tahan tapo, manahan budi jo siasek, sarato tanyo jo awal. Rumah nan tidak tanya, dan budi jo paham tak tajua. Maka tidak tagadai. Sarung sabidang ateh luput, iyolah serong dinamakan. Kayo musikin alamannyo, latak di tampek ciek-ciek. Di dalam hati babalahan, di dalam hati tarimo. Patuik urang santiang ka buliah jalan, patuik jalan ka buliah santiang. Tanah nan arek daun nan merah basakalek, ka tando bintang babari. Tando barani karano bana, dipaga ilmu jo marifat. Basumarak di dalam koto, mancahayo ka suasana. Cawek di situ bajumbai alai, baradai bajumbai-jumbai, panjang nan tangah tigo jangko. Palilik anak kamanakan, tacicia patuik dijapuik, taserak dari kampuangan. Manyarek atau barinyo, pamaus di awak batinnyo. Nan jinak nan makin tanang, nan tingga nan tabana urang. Kapek tabalik buah jantak, pokok tabalik urang. Buya ka bapatang panjang. Tahu rasio rarah urang. Longga ibarat laki lubuak, baurak mangko babukak, jarunjang mangko babukak. Di bahu tasandang kain kaciak, kain candai nan nampak tadi, bapuik paluah di kanyang, pambaluik luko di batin, palampok cewek di tangan. Syariat parisai dado, ujungnyo paga, lua jalan bimbiang, tak mungkin nampak lai. Di rantai kunci tagantuang, banyaknyo salah pambak. Kalau ditinjau alamaiknyo, kok tibo di maso lai, pambukak peti ka barasiah. Kok tibo di maso banyak, pangunci peti ka barasiah. Riak pun diajak nan bapakai, di tiang panjang si Malayu Rito, sinan toko pusako bagi tanyo. Dikunci simpanan adat, di toko bari kumaran. Sinjatonyo lari ka pasaran, sampai di jawek ka tampeknyo, sisiknyo tanam tabuan, lataknyo tunjuang ka kuda, dikisong mangko ditabuik. Lakuaknyo duo tangah di tigo, di tangah mangkonyo luruih, makin ka ujuang, makin ka ujuang, manuju narako. Bapantang sumbarang sentak, kau bapikia ka balakang, pikia nan latiah duo kali. Patah tarih di pintu mati, patah sudah di pintu kanan. Gimbonyo tanangan kuciang, bulunyo batang kayu kamat. Kokoh tarabo balamba, maro buyahnyo indak malubah, pantang maangok kalua badan. Luruihnyo dilantang banang, untuak dimakan siku-siku. Mato nan tajam baliak balah, sanyawo pulo jo gimbonyo. Pantang malampek ka gurindan, tajam nan indak singgah ka akar, aluihnyo tarabo di kapinggi. Mamutuih rambuik diambuihkan, sakali haram manukui. Ipuahnyo turun dari langik, pisonyo pantang ka tawaran, lidah ditikam mati juo. Pamainannyo tungkek kayu kamek, lori sabatang tabajukang. Panungkek adat jo pusako, barih tatagak dangan tembok, pusako di tapak pikiran. Tentang nan tagak balanjuangnyo, sumpik nan tagak guncingnyo. Tu tungkek jauah ditunjuakkan, nan ampia bisa ditaklukkan. Dikakeh konyo talamun, dikambang konyo talipek. Sababnyo tarampa kulik, basilang manyibak ampu, tabukak jari nan limo. Tapak taba tumiknyo tinggi, tamanu dari tubuah, maniak tatarang di atenyo. Bajalan baaleh tapak, bakato baaleh lidah, bajanji baaleh insya Allah. Salah ka manusia minta maaf, doso ka Tuhan minta tolong, silaturahmi salam. Itulah kasatah pakai pangulu. Tugas di ambo hanyo mambaco, tingga nan patuik mamakaikan. Baa ruponyo kini, tabik bintang kaciak-kaciak, tabik manyisiak awan muda. Kok dietong cantiak mantiak, sasanjo nangko mungkin dak tasongak. Baa rupo di ambo. Tantang pado tampang nan ampek parkaro tadi. Pado kutiko kini, talingo nan dirantangkan, buahnyo nan diimbaukan. Baso nan banamo Pak Tahe. Itulah nan manjadi khalifah Pak Datuak Panjang nan lamo. Itulah talingo nan dirantangkan, buahnyo nan diimbaukan. Niniak mamak nan baduo nan batigo, nan sabubuak-bubuak sajamba makan. Mangko Datuak Panjang Pak Tahe lah nan kito bawa bajalan baiyo bakato bamudah. Dek kito kasadonyo manyuruak tumpuak malompek patak. Tinggi bilang-bilang kito suruaki, randah tayo kito langkahi. Kok tak tapataikan sabuah itu, manyuruak tumpuak malompek patak. Dek ambo, tado kabake siang ado tangka. Itulah pado kutiko kini, talingo nan dirantangkan buah diimbaukan, kandak mintak dibari, pintak mintak dikarajokan. Sakian bana dek ambo. Panyesalan pulang kabake urang situ. Iyo. Iyo. Kalau pasal di ambo, ni samisal gayuang nan ka takabul, kato urang ka jawab, Iyo. Tapi itu yang disebut tadi. Sungguah pun ambo salam, artinya sabananyo angku indak mamak, kadang basabab sarato anak samonyo. Iyo. Digangguan urang sabanta mananti. Lamak makan dek basamo, lamak kato dek baiyo, ancak rundiang nyumpah. Elok kato dibawo bajalan baiyo, sabab dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Dek ambo tantang paruntuang, dengan salam mananti. Salam.